ang gibo. Asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan asin ipang mga tural na kalamidad. De kayo mabirikan kundi ikaw mamoto na ama. Sa imo kami minahagod din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, ansa mga namomotan asin mga pagrugaring, sa piligrim mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayin mo kami magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señor de Salvación. Ipamibimok kami. Nuestra Señor de Salvación. Ipamibimok kami. Nuestra Señor de Salvación. Ipamibimok kami. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, sa Espiritu Santo. Amen. Tukaw, tabi. Diyos maray na aga sa indo kabos mga tugang. Ngunyan iyon ni katulong Domingo nin pagkabuhay liwat. Padagos kita nagsasabay sa disipulo sa indang mga eksperyensya kay Jesus na nabuhay liwat. Ang mga babasahon, nagpapasabot kan kahulugan kan pagiging tunay na disipulo. Bakusa na sa tuyang mga gibo, kundi man sa tuyang pagkibahan sa kapwa. Sa Ebanghelyo, tinutokdoan kitang milbidon ang presensya ng Diyos sa tuyang araw-aldaw na pagkabuhay. Asin sa inot na pagbasa, inaapudan kitang dayaday na magsaksi sa pagtubod na igwang kaisugan ng buot. Kulang ang kabanalan kunding kaisugan na maghampang sa pagsakit, siring sa ginibok sa itong kagurangnan. Ang nakikihiras sa pagsakit ni Jesus, nakikihiras man sa iyang kamurawayan. Isabay man yato sa misang ini anong iminaso na intensyon. Pasalamat sa kahagadan ni Amelia Basanta, Pinilius asin Makabagal family, Rosie B. Asupardo Cantara and family in honor of Saint Joseph, Marlon Guades and family, Belhira family, Lori Carranza, for wedding anniversary of Antonia and Inocencio Roa, and Heriberto and Maria Aniceta Llaguno, ni Edna Roa, for birthday blessing for Maria Aniceta Ani Roa Llaguno, and Edna Roa, special intention ni Leo Gaviria and family for healing and fast recovery of Rosario, for recovery of Lorenzo William Estrella, sa kahagadan ni Teresa Ortega, siring man para sa kapayngayloan ng kalagkan mga minasunod, Froilan, sa kahagadan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Roy Randolph na Babylin Palangka and family, Numeriano, Canakendi family, Sariaco Jr. as para sa kabos na kalag, sa kahagadan ni Daphne Garcia and family, Charlie Man Joseph, Ricardo Magno M. Diaz and family, Glad in All Souls by Nation family, Floro Sr., Esther, Vicente Sr. as in All Souls, Cancalios and Andes family, Eleo, Susana, Mauro, Cesar, Edgar, All Souls. Sa kahagadan, kan Palyes and Marvin family, Pedro and Junicia, kan Alejo family, Paulino as in Elisa, ni Dadet Janson and family, Anselma as in Chotemo, ni Merly Mirandilla Caceres, Michi, kan Huhico family, Guillermo, ni Victor Azores, All Souls sa kahagadan ni Marlon Guades, Josefina as in Vicente, ni Marites Araw and family, All Souls sa kahagadan kan ni Bernard Belleza, Ferdinando kan Estrada family, Juan, Gloria, Felipe, Celestina as in para sa kabos na kalag, sa kahagadan kan Samar family, Agapito, Illuminada as in para sa kabos na kalag, sa kahagadan kan Diesta family, Romel, ni Daisy Alcazar and family, Romualdo as in Elena kan Gonzales family, Maria Rebecca ni Mini Buban. Banwaan ng Diyos ang sunang selebrasyon, pamamay Reverend Father Pats Patanaw, matindog tabi ang gabos sa magmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Go, mahal na
kami sa imo pinabulit. Bunganin pagtiripon, nin mga magturugang sa imong harong. Paglubot niya mo lakon magrarong, ikandang na kami ako. Kaumahan na dahil makakaagaw, ngunit kauyas sa samuyang tao. Kaumahan na dahil makakahali, kung kami sa imo pinabulit. Sa ngaran ka Ama, kanaki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya na Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na aga po sa Indo gabos mga tugang. Diyos maray na agaman po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ikaw na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurahanglan mahera ka. Ikaw na nagdigdig sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka nama sa pagsurog sa mo, kagurahanglan mahera ka. Kamurangan, mahera ka. Kamurangan, mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamahan asing pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tao marahayan buod. Ginoo mi ika, inurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, pulikan dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos nga deng langit nun. Diyos amang makakamhan, kagurang na kimutong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na
nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Ikaw na nagpapara Kan mga kasalan kan kinaban ako an sa mong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa too ka nama kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok, kalangkaw. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo. Sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, danay lugod na magrukyaw an sa imong banwaan, sa binagong puso nin pagkaaki, tanganing naguugmang unyan sa pagbalik sa iya kan kamurawayan nin pag-ampon, maghalat lugod kan aldaw nin pagkabuhay liwat, sa paglaom kan tunay na kaugmahan. Uli kay Yesu Kristong kagurang ninyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahada kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Nagbalik sa Jerusalem ang disipulos, tangaling iharubay si Jesus. Ang sa iyang buhay, tataramon, gibo, pagsakit, pagkagadan, pagkabuhay liwat, asin kon ano ang buot sabihon kaini para sa inda, asin man para sa gabos. An kaugmahan inda, asin an bagong kahulugan kan sa indang buhay, day dapat matapos sa inda, kundi kaipuhan na maihiras sa kapwa. Hinanyugon niyato an enot na babasahon. Pagbasa hali sa mga gibo nin mga apostoles. An puon na padi naghapot. Bakong pinatanidan mi kamo, na dai magtukdo sa ngaran kan tawong iyan. Alagad pinanunindo an Jerusalem, kan sa indong katukdoan, asin buot nindong ipahiling, na kami an may sala kan sa iyang dugo. Si Pedro asin ang mga apostoles nagsimbag. Dapat kaming magkuyog sa Diyos, bakong sa mga tao. Si Jesus na sa indong ginadan, na sa indong ipinako sa krus, binuhay liwat kan Diyos sa tong mga magurang. Pinagmuraway siya kan tuong kamot ni Diyos. Ginibong kagurangnan asin kagtubos. Tanganing iwara sa Israel ang pagsulsol, asin kapatawaran kan mga kasalan. Saksi kami kaini, asin ang Espiritu Santo na itinaon ni Diyos sa mga minakuyog sa iya. Naguroyon sinda sa iya, asin inapod ang mga apostoles. Sa indang ipinahampak, pinatanida na dai magtaram sa ngaran ni Jesus, asin pinabutasan. Ang mga apostoles nagruluwas sa sanggunian, pano nin kaugmahan, huli tasinda, pinapagkanigong magtios sin kasupugan, huli sa ngaran ni Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uumawon ta ka kagurangnan, taika ang sakong kaligtasan. O umawon ta ka kagurangnan, taika ang sakong kaligtasan. Uumawon ta ka kagurangnan, ako sa imong ilinigtas. Asin dahilan inining kaugmahan, dai mo itinao sa sakong mga kalaban. Kagurangnan, ang kalag ko binangon mo sa mga gadan. Ibinalik mo sa buhay. Inagaw mo ako sa mga nahulog sa lulubngan. O umawon ta ka kagurangnan, taika ang sakong kaligtasan. Mga salmo awiton sa kagurangnan.
Awito nindo na mga namumuot sa iya. Pasalamatan ang sa iyang banal na ngaran. Agi sana ang sa iyang kaanggutan. Ang sa iyang karahayan sagud lamang. Pagkabanggi may luha. Pagkaaga may ugma. O umawon ta ka kagurangnan, taykan sa kong kaligtasan. An kagurang na naghimati asin naherak. An kagurang na naghumari sa pagtabang sako. Sayaw isinangli mo sa sakong kamunduan. An sakal ko hinali mo. Ihinagkos mo sako kaugmahan. Kaya mga salmo daing untok na inaawit sa imo kan sakong kalag. O Diyos na sakuyang kagurangnan, salamat sa imo, sagod paman. O umawon ta ka kagurangnan, taykan sa kong kaligtasan. Sa satuyang pagbidbid sa presensya ng Diyos, sa satuyang araw-aldaw na pagkabuhay, nakikisumaro kita sa gabos sa linalang, sa indang awitin pag-umaw sa Diyos, nakaglalang. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ning kapahayagan. Ako si Juan, nadangog ko ang tingog ning kadakol na mga angheles sa palibot kang trono. Kan ang mga hayop asin kan mga gurang. Ang sa indang bilang ginatos na ribo, asin ribo-ribo. Sa makusog na tingog, ini ang sinabi ninda, ang kordero na inatang, maninigong tawan ning kapangyarihan, kayamanan, kadunungan, kusog, kaumawan, asin kamurawayan. Dangan sa kung nadangog ang gabos na linalang sa langit, asin sa daga. Gabos sa irarom kandaga, asin kandagat, gabos nagsimbag. Sa nagtutukaw sa trono, asin sa kordero, mapa sa iya ang kaumawan, pagalang, kamurawayan, asin kapangyarihan, sa panahon na daing kasagkoran. Ang apat na hayop nagsabi, Amen. Asin ang mga gurang nagdapa sa pagsamba. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog tabi ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Uli kay Kristo mga biyag makakaligtas, mga butaliw at mamumuklang, mga api, susurog at natutubusan. Uyan na ang mabalaog na panahon. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ni nagkapirang aldaw, si Jesus nagpahiling sa mga disipulos duman sa tampikan danaw sa Tiberias. Nangyari siring kaini. Nagkatiripon si Simon Pedro, si Tomas na inaapod kambal, si Nathaniel na tagagkakana nin Galilea, asin duwang aki ni Zebedeo, asin duwa pang disipulos. Si Pedro nagsabi sa inda, Ako masira. Nagsimbag sinda, maiba kami sa imo. Nag-imba sinda sa sakayan, alagad kan bangging ito, day sinda nakadakop. Pag-alagaag kan kaagahan, si Jesus nagpahiling sa baybayon, alagad day aram kan mga disipulos na iyo siya.
Hinapot sinda ni Jesus, mga katuod, igwan na kamo nin sira, nagsimbag sinda, daipa, nagsabi sa inda, ihulog nindo an hikot sa tuokan sakayan asin makakadakop kamo. Ihinulog asin haros dainan din na maguyod an hikot huli sa kadakol na mga sira. Ang disipulong padangat ni Jesus nagsabi ki Pedro, an kagurangnan iyan. Pakadangog na iyo ito an kagurangnan, si Simon Pedro nagbado, huli tahuba asin luminampaw sa tubig. An ibang mga disipulos nagdoong, guyod an hikot na panonin mga sira, harani na sinda sa baybayon, may sanggatos na metros na sana. Pakauwas ninda sa daga, nahiling na igwanin kalayo, may inaasal na sira asin tinapay. Si Jesus nagsabi sa inda, dara daw kamudigdinin sira nadakop nindo. Si Simon Pedro nagbalik sa sakayan, asin ginuyod sa baybayon an hikot na pano ninda kulang mga sira. Sanggatos may 50 may tulo. Minsan siring kadakol, dai nagisi an hikot. Si Jesus nagsabi sa inda, madya kamo, mamahaw. Mayo sa mga disipulos na nangahas na maghapot, si Isay ka, aram nindang padagos na siya iyo an kagurangnan. Si Jesus nagrani, kinua ang tinapay, asin itinaos sa inda, siring man ang sira. Ini ang ikatulong pagpapahiling ni Jesus sa mga disipulos, pagkatapos na siya mabuhay liwat sa mga gadan. An marahi na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Si Pedro asin ang iba pang mga disipulos, ang 7 disipulos nagbalik sa pagsira. Tanudot sila nagbalik sa pagsira. Aram ninda na si Jesus nabuhay liwat sa mga gadan. Igwasin danin magayon na eksperyensya na namatean kanan sa indang kagurang na nabuhay liwat. Alagad, tanot na sila nagbalik. Siguro pig-isip ninda, nabuhay liwat ang kagurangnan, but so what? Ano ang kahulugan kang pagkabuhay liwat ni Jesus sa samuya? Na kami, mabalik na kami sa mga ordinaryuming pagkabuhay. Ang pagsiraan sa indang kinabubuhay, ini ang digdi sinda tatao, kaya mabalik na sinda duman. Siguro arong man kita kanam sa itong pagmati, pagkatapos niya itong iselebrar ang Misteryo Pascual kan sa tuyang kagurangnan. Ang last Holy Week, pinagselebrar niya ito, ang pagsakit, ang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Asin man pagkatapos kayan, mabaralik na kita sa mga ordinary niya itong pagkabuhay. Mabalik kita sa pagtrabaho, duman sa harong, sa tuyang mga pigtatrabahuhan, sa tuyang komunidad, sa tuyang usual schedule. Alagad, sa mga pagkakataon na ini, ipinapahiling ni Jesus ang sa iyang kapangyarihan. So mga disipulos nagduruman sa Tiberias, gusto nindang magsira, alagad magdamlag, di sinda nakakua. Dawa nga ni, tatao sinda magsira, sinda mga parasira, tatao sinda kaiyan, alagad di sinda nakakua. Pero kang si Jesus, nagpahiling, di man nga ni aram nila na ito si Jesus. May sarusa ng lalaki na nagsabi sa inda na ihulog ang hikot sa ibong na baybayon. Kang ginibo ninda ito, saka di na namid bid na yaon duman si Jesus, na si Jesus ito. Minsan sa itong buhay, arong mang kitakaan. Pagbalik niya ito sa tuyang pang-oral daw na pagkabuhay, gari huna niya ito, ano daw ta, ding may nangyayari. Gari boring ang sakuyang buhay. Maski ganong lapigot ko, iyo manggiraray. Minsan nga ni igwaman na kadakol na sweldo, kadakol man ang sakong nahukua, pero gari ba ko ako maugma? Diyan minapahiling kan kapangyarihan si Jesus. Sa tuyang ebanghelyo, pigpahiling ni Jesus sa mga disipulos.
na kung dai siya, daing mahahaman. Apart from me, you can do nothing. Pigsabi iyan ni Jesus kang huring pamanggi. Pigpamati iyan ni Jesus sa mga disipulos. Na dawa gurano sa itong paglapigot, dawa gurano sa tuyang mga paghinguwa. Kung dai siya, dai kitang mahahaman. Pigpapamati ni Jesus na ang satuyang mga pigigibo, kung mag-rely lang kita sa satuyang mga personal na mga kakayahan, di kitang mahihimo. Kaya yaon siya tanganing igiya sinda sa tamang dalan. Asin man kang nagkaigwang kadakol na siraan mga disipulos, pag dumaninda sa pangpang, sa baybayon, nahiling ni duman si Jesus, may pigaasal ng sira asin mga tinapay. Sumahapot kita digdi, talagang milagro ito. Sin man daw si Jesus nakakuha kisira. Sin ba siya nakakuha duman? Asin sin si Jesus nakakuha nin tinapay. Asin pig-imbitaran sindang magkaon. Asin magayon digdi sa pigsabi, dara daw kamo digdi nin sira na nadakop nindo. Pighagad ni Jesus sa mga sira na sa iya man sa nahali. Nakuha ninda itong mga sira dahil sa kapangyarihan ni Jesus. Alagad pighagad giraray ni Jesus sa inda. Matram kita. Di man ito kaipuhan ni Jesus na mga sira. Kaya niya ito i-provide sa iyang sariling kapangyarihan. Malangan ito pag dumaninda, may pigluluto na si Jesus na mga sira. Di man ito kaipuhan ni Jesus. Pero ano tapighagad sa inda? Bako man dahil takaipuhan ni Jesus, alagad, gusto ni Jesus makaukod ang mga disipulos na magtao. Gusto ni Jesus tukduan ang mga disipulos na magkaigwanin attitude na pagkamarahayon. Pagtutukdoan ni Jesus ki generosity as in gratitude ang mga disipulos. Ang Diyos baga, kung masasabi ta, di naman kinakaipunan sa itong mga pamibi. Di naman kinakaipunan kan Diyos ang satuyang mga pag-umaw, ang satuyang pagpapasalamat sa iya, malata Diyos na siya, di niya naman iyan kaipuhan. Alagad, pag pigtatausap niya to sa iya, an para sa iya, pigtatao niya to sa iyang mga pag-umaw, an pagpapasalamat, kita, minadakulaan sa tuyang pagtubod, minaorog kita sa satuyang pagkamarahayon. God has no need of our praise, but our desire to praise Him is itself our gift. Karmita yan, pigpapangadjian minsan sa satuyang Eucharistia. Di na kinakaipuhan kan Diyos ang satuyang mga karahayan, pero pigahagad niya iyan sa satuya, tanganing kita magdakula sa pagtubod. Kaniman sana po iyan, kami mga aki pa, nasabutan ko na kung taano ta kami pigpapatrabaho kan sa mong mga magurang, pigpapahugas ki plato, tutukdaan magharok, pigpapalinig, bako man dahil ta, dahil nakaipuhan ang kang sakmong mga magurang. Minsan nga ni, naisip ko, mas magiging malinig palugod kung ang samong magurang ang maglinig ka ito. Mas malinig ang plato kung magurang may ang maghibo ka ito. Pero taano ta piga-assign kami kang mga bagay na iyan. Bako man dahil sa kaipuhan ninda, pero dahil tagusto nindang magdakula kaming maging mahigos. Magdakula kaming tatao asin responsable. Arug ka ng pigibukan sa tuyang kagurangnan. Asin man, nagkaigwanin pamahaw duman sa baybayon. Nagkaraon ang mga disipulos kaiba si Jesus. Binaak man ni Jesus ang tinapay asin sa indang pinaghihiras-hirasan. Siguro ang isip ng mga disipulos, ano ini, gari nangyari na ini dati. Nangyari ni kang Last Supper. Kang Last Supper na ito, pakatapos ka ito, binarayaan si Jesus kan sa iyang mga disipulos. Kang Last Supper na ito, taram ni Jesus na ang saro sa inda, magpapasaluib sa iya. Duman sa Last Supper na ito, pigtaram ni Jesus na si Pedro, iyo an manigar sa iya. Pakatapos kan supper, kan pamanggi, iyo na itong pamahaw, an enot na manindang pag-iribahan ni Jesus asin mga disipulos. Asin duman, kung binarayaan siya ka ito, duman man, tinitipo niya girarayan sa iyang mga disipulos. Duman man sa Last Supper na ito, pighagad ni Jesus na
kay Pedro na ipamatian sa iyang pagkamuot. Kung tulong beses kay ito pignigaran ni Pedro sa Jesus, duman man sa pamahaw na ito, tulong beses niyang hapot kay Pedro kung siya namumutan. Ang pamahaw na ito is a second chance sa mga disipulos. Sa tong buhay, may mga pagkakataon na kita minadulag sa kagurangnan, nagkakasala, alagad, sa pamahawan na ito, ang satong Eucharistia, sarok man na pamahaw ni Jesus. Pigpapakusog kita, pigpapatawad kita, pigtitipon giraray kita, tanganing kita maging mas harani sa saiya. Breakfast baga is the most important meal of the day. Hulita, pagpamahaw, dyan kita nakakaigwanin kusog sa pagibukan mga gigibo niya to sa oral daw. Lugod man ang Eucharistia, although ang apunta ka ini, pamangginin kagurangnan, Supper of the Lord, pero pamahaw man ini, nalugod sa laog kang sarong simana, enot na aldaw nin simana, mapakusog kita kan tinapay na ini sa itong mga gigibuhon sa bilog na simana. Lugod, siring sa Ebanghelyo, mahiling ta si Jesus na pigaapudan giraray kita para sa second chance, sa ikaduwang pagkakataon. Asin lugod, mamatean ta siya sa pang-uralaw niya itong pagkabuhay. Asin siring kan padangat na disipulos ni Jesus, masabi kita, an kagurangnan iyan. It is the Lord. Yaw nan kagurangnan sa pang-ural daw niya mong pagkabuhay. Amen. Matindog na po ang gabos, asin ipahayag taan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa magadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa magadan, suminakat sa kalangitan, nagutukaw sa tuukan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabangin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay rin kasagkoran. Amen. Mga namumutan kong tugang, pano kan kaugmahanin Paskwa, magdulo kita sa Diyos na huli sa mga pamibigan sa iyang aki, nagtubod kita, nadadangugon kita sa satuyang mga inagrangay, sa lambang kahagadan, an satuyang simbag, hada nin kamurawayan, hinanyugaan sa mong pamibi. Hade nin kamurawayan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga pastor kan sa tuyang mga kalag, na sa kadakol na mga gibo sa satuyang simbahan, daiman lugod nin damalingawan ang puso kan sa indang mga ginigibo, na iyon maging saksi kan pagkamot nin Diyos, na ipinahayag sa krus ni Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hade nin kamurawayan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nagmamaawot na makapaglingkod sa satuyang banwaan, na lugod sa paghahanda ninda sa maabot na pirilian, dai magamit nin kaputikan, panlalansi, pandaraya asin biolensya, kundi maging modelo nin paglingkod sa mga kasaradayan asin pagpapahayag nin katotoohan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hade nin kamurawayan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga tugang niya to na namumundo asin nawawa ranin paglaom, na lugod ang pagkabuhay liwat ni Kristo, maging realidad sa saindang buhay, asin mamate aninda ang pagkamot nin Diyos na nagtataon nin tunay na kaugmahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hade nin kamurawayan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa tuya gabos na uya digdi, na dai kita madisganar sa satuyang mga kaluyahan, kundi magkaigwanin kusog nin buot, na maging maimbod sagkod sa katapusan, daraan ranga kan pagkabuhay liwat ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hade nin kamurawayan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga tugang niyato na nagturog sa paglaom kan buhay na daing kasagkoran,
na makasaro sinda sa pagkabuhay liwat ni Kristo, asin sa iyang kamurawayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hade nin kamurawayan hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos, naugma kami sa aldaw na ini, sa pagselebrar mi kan kapangganahan kan sa imong aki. Hinanyugaan mga pamibi na dinudulot mi sa iyang ngaran, lugod an sa imong espiritu magdanay sa samo asin warasan pa kami kan urog karahay na mga balaog uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa kosin sa indong atang maako may lugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan na atang sa iyong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akuon mo ang mga atang ka nauugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan, kan dahilan nin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nin daing sagkod na kagayagayahan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na ikakagurangnan ipagurukyaw sa gabos na panahon. At angani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli sa iya, namumundag ang mga aki ininliwanag para sa buhay na daing kasangkoran, as nabubuksan ang mga atryo kan langit noon na kahadean sa mga maimbod. Huli ta tinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban,
Patingani man ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ning mga upo, ang langit at sinaga, panukan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Paladanan midalingin, sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadaan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, taning para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buo, nagpasaluib sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin itinao sa iyang mga disipulos, naahan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainyan sa kuyang hawak, naidudolot para sa indo. Siring man paka pamanggi, pagkuan niya manin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos, naahan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tainyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhuning do, sa pagrumdom sako. Misteryo nin pagtubo, Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sa gunay ka magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo hagurangnan kan tinapay nin buhay asin kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin makapaglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawguan. Kay raki kami gabos, namimibi kami, nanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen ay na kan Diyos, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaidtupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong sa Jesucristo. Sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan, Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang mahagsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo,
katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kahasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imuhan, kahadeon, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurangayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sa akong katuninongan itinataw ko sa Indo, are pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubuad kan sa imong simbahan, asin bapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan tinahan, kaeraki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan tinahan, kaeraki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan hinahan, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya sa Yesu Kristo ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, paladan kitang mga inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo ni ka magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana sa kong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday ko mahimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sa kuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko, sa paagi kan kamot kan mga padi, na minaatang kan sa imong murawayon na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang kuan sa kuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mayra ko ni Jesus, tawan sa kalagkuan din katapusan mong tabang. Mawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganingan sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asan sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod de ko makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen.
Jesus nakahurang na kami sa imong namumutan. Ikaw ang puso, ikaw ang buhay, bilog na hawak kasitanan. Jesus nakahurang na sa krus, buhay mo itinusay. Ang simong hawak, ang simong dugo, buhay na naikasakuran. Ikaw tinapay na banal, binaak para sa mga ikaw narak na banal, itinaw sa mga bus, inuman Jesus nakahurang na ikaw sa buyang paglaon. Ikaw kakanon sa langit kikat, pagkakana kami kahurang na. Ikaw tinapay na banal, binaak para sa mga bus, ikaw narak na banal, itinaw sa mga bus, inuman buhay. Itinaw sa mga bus, inuman Maluhod po muna tabi mga tugang para sa pamibi, para sa nasyonal as in lokal na Pirilian 2022. Mamibi kita na ang maabot na nasyonal as in lokal na Pirilian, tunay na magpahiling kan kabutanin kagurangnan, nayuan minagiya sa padudumanan kan mga banwaan. Sa lambang kahagadan, kita sarabay na magpamibi, agawa kami kagurangnan. Agawa kami kagurangnan. Sa pamimirit, pananakot, violensya asin terorismo, sa pandadaya, mga kaputikan asin pagraot kan katotoohan, sa panunubol, panghabas asin gabos na panluloko, mamibi kita. Hinanyog Agawa kami kagurangnan. sa pagiging madaling magtubod, sa panluloko asin pagkabuta, sa perspektibo, mamibi kita. Agawa kami kagurangnan. Sa mga pagbanta, pananakot asin dustang lingwahe, mamibi kita. Agawa kami kagurangnan. Mamibi kita, hinanyuga kami kagurangnan. Hinanyuga kami kagurangnan. Naan konsensya, iwan sa tong maging danay na ultimong sukulan. Hinanyuga kami Naan kagurangnan. karahayan kang kagabsan, iwan sa tong maging tunay
danay na pinakahalangkaw na katuyuhan, Hinanyuga kami, na kagurangnan. digdidan nin tao mataawanin respeto sa gabos na oras. Hinanyuga kami, Na kagurangnan. mga dukha asin mga maluya, ang danay na mataawanin prioridad, Hinanyuga kami, kagurangnan. na ang pagataman sa kapalibutan day mapabayaan. Hinanyuga kami, kagurangnan. Na ang pagkasararo iyo ang magtaonggiya sa dalanin katuninongan asin kauswagan, Hinanyuga kami, kagurangnan. na ang tunay na pagkatakot sa Diyos asin pagkamuot sa kapwa, magiya sa mga nagmamaot na magkapot nin katungdan sa gobyerno. Hinanyuga kami, kagurangnan. Pastor kan mga kalag asin paraligtas kan mga banwaan, ang politika sa imong regalo sa samo, pangapodan sa paglingkod sa kapwa asin pagtalubo sa kabanalan, giyahan mo ang politika, siring na minagiya ka sa samong buhay, lugod ang samong pagtabang sa politika para sa mga butante asin kandidato, magdaraning kamurawayan sa imong namumutan ng aran, asin matabangan kaming magtalubo sa kabanalan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matindog po kita para sa huring pamilya. Kagurang na namimiibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, asin an pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan day matunaw na laman na papamurawayon, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna para sa nagkapirang mga paisi. Igo po itang second collection sa tabang tapo ini sa mga seminaryo kan sa tuyang dioceses. Ikadua po mga tugang, Flores de Mayo. So ang Flores de Mayo gigibuhon sa satong parokya kada Miyerkules sa Sabado puon Mayo 4, 2022. Ang mga aking tatauna magpangadji asin magkanta, magsuulot nin puting t-shirt, pantalon o shorts sa mga lalaki. Ang mga interesado magpasiring sana sa simbahan sa nasabing fetsa bago mag alas 4 nin pagkahapon. Ikatulo mga tugang, so pagirumdom giraray po sa kalinigan kan sa tong simbahan, padagos ang pagirumdom kan sa tuyang parokya, na mantiniron tapuan kalinigan kan sa tuyang simbahan, kaya kung igwa kamong mga pinatusan na daradig di sa laog dahil natabi ipagwalat, kan mga pinatusan kan sa indong pagkakan o mga botelya kan tubig, juice, asin, iba pa. Then ikaapat po, salamat sa mga nagdungar ka nakaaging simana. May mga anonymous donors giraray kita, igwang nagtao po nin 5,000 pesos, igwang nagtao nin 1,400 pesos, igwang nagtao manin 1,000 pesos, may nagtao manin 200, asin ang Neo Catechumenate, nagtauman po nin 3,000 pesos. Asin si Ponferia Viuda de los Baños Incorporated, nagtauman po nin 1,000 pesos. Sagraray, salamat po sa Indo. Nagpapaisi, asin nagpapasalamat sa tuyang namumuta na Kura Paroko Father Dave Thomas Ramosa. Matindog na po. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Idukoon mga payo, asin maghagad nin bendisyon. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, huli kan solemnidad kan Pasko ang unyan, asin kairakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasaalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa Indo sa buhay na daing kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat kan buktong niyang aki, panoon kamo kan premyo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan, kamong nagseselebrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, uli kan sa iya man sa ng pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sineselebrar sa kaugmahan sagkod paman. Amen. Bindisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Umayon di hayag purihin siya, at ating ibunyag awinan siya.
karaniwang pag-ibig ng Diyos